Nos tur gusta tin hopi di un cos. Bo no tin un par di sapato, bo no tin un bisti. Pakico limita bo mes anto na un oloshi? Wel, cu e fenomeno ey den mente nos ta dirigi bo na Swatch. Caminda cu bo por tin un oloshi pa tur dia di aña. Entre tur e colornan aki, e modelo cu bo ta mira aki nan tras di mi, un fraccion di loke tin den store. Imagina bo haya un Swatch watch pa bo, cuminsando na $50, esey ta un budget cu ta ideal pa no solamente inverti den un oloshi, sino den cualkier oloshi pa tur ocasion. Cuminsando hasta e mas chikito di cas. Cuminsa asina lesa un oloshi, bo ta den liña di flip-flop, tur sorto di oloshi cute, bunita, tof, simister y ta mas claro, colorido. Color ta topico awe na Swatch aki na Royal Plaza sobre mira aki. Si tin color, bo ta entre e coleccion aki. Por esun di diving, esun digital y ta mas claro, esun mas nobo cu tin awor aki riba mercado. Entre nan, esun di tur bestia cu bo ta mira aki. Me and My Pets. Diferente modelo, 5 en total, bo por scohe for di dje y sigur tambe scohe un cu ta fit pa personalidad. Ademas di esey, nos tur gusta un tiki bling. Den liña di plastics, bo ta e bling cu ta liviano, tur na glitter, cu ta perfecto pa dia y anochi. Banda di esunnan e cu semper un hot item, bo tin e System 51. Nan ta modelo fantastico, bunita, hot, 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 traha totalmente na man na Suiza. De facto, tur oloshi aki ta traha na Suiza. E oloshi aki, manera bo ta wak, e blauw, ta un bestseller. Pero tur ta bunita. Banda di esey, bo tin skins nan. Flat, flat, bunita, bunita, ideal pa esun cu un modelo flat contra su curpa y manera bo mes ta wak, pa loke ta style, nan no ta haci falta di nada. Y abo si ta buscando algo totalmente diferente di metal, di cuero, bo no por keda sin algo aki na Swatch Royal Plaza.